Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nasta'dih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji serta syukur senantiasa teaturang kehadirat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semasih ngican tiang pelungguh nikmat kesehatan, keafiatan, dan kesempatan yang alhamdulillah dengan semua nikmat niki tiang pelungguh masih ke dalam keadaan sehat walafiat, masih ke dalam keadaan beriman dan berislam. Mudah-mudahan nikmat-nikmat niki tetap berlangsung di dalam kehidupan tiang pelungguh sami, mampu tiang pelungguh syukuri dengan jalan teberzikir, beribadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat ma'assalam kepada junjungan alam Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh yang hadir di tempat niki termasuk umat-umat Rasulullah yang istiqomah menjalankan sunnah beliau, tetap sebagai umat Rasulullah sampai dengan akhir hidup hayat kita, serta mudah-mudahan tiang pelungguh termasuk umat Rasulullah yang mendapat syafaat beliau di hari kemudian. Amin ya rabbal alamin. Jamaah senamian rahimakumullah. Alhamdulillah, setelah beberapa waktu majelis taklim atau muzakarah tiang pelungguh niki sempat terhenti karena bulan puasa. Tetap jalan. Nggih. Seminggu dua kali tiang yang tidak mengikuti. Nggih, lebaran saja libur. Lebaran puasa nggih. Insya Allah mangkin niki kita akan coba lagi, nggih. Dan kebetulan tiang sampun tebejanji piran sama panitia. Lamun kah lebaran ya insya Allah bau pengisi, lamun di bulan puasa niki jaq karena jadwal juga, nggih. Ada ibu-ibu mualaf niki juga yang napi namanya membutuhkan bimbingan, niki sekali sebulan sebenarnya. Bapak Ibu rahimakumullah, leq kesempatan mangkin niki, niki karena masih konteksnya bulan Syawal, masih tiang pelungguh berada di bulan Syawal, tiang mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum, siyamana wa siyamakum, wa kullu amin wa antum bi khair. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima puasa kita semua, kemudian menjadikan tahun-tahun yang kita jalani niki adalah tahun-tahun yang berisi kebaikan. Jamaah senamian rahimakumullah, di kesempatan mangkin niki, izinkan tiang akan berbicara atau akan membahas pertama kaitannya dengan makna bulan Syawal, kemudian sekedua kaitannya dengan Idul Fitri. Ya. Jadi kalaupun niki sudah lewat, laguq masih dia bisa kita pakai atau kita terapkan untuk yang selanjutnya. Tiang mulai dari yang pertama, bulan Syawal. Ya. Mangkin niki tiang pelungguh tepat berada di hari ke-13 kalau tidak salah leq bulan Syawal niki, tanggal 13 Syawal. Ya. Syawal niki termasuk salah satu di antara 12 bulan siq araq leq tahun Hijriah. Ya. Lamun leq Januari, Februari, Maret, April niki teparan tahun Masehi. Alamun Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, sampai dengan Zulhijjah niki, niki paran tahun hijrah atau bulan Hijriah. Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan 12 bulan. Nggih, 12 bulan. Ndeq kanggo telebih-lebihang araq bulan ke-13, kecuali lamun gaji, jaq araq istilahne gaji ke-13. Alhamdulillah, lamun niki jaq. Semegiaq pun piaq sampai gaji 27, nggih. Nah, laguq, nggih, ulih lamun bulan niki jaq memang iwah tejelasang siq Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran." Bulan-bulan itu di sisi Allah Ta'ala ada 12. Nah, salah satunya mangkin niki adalah bulan Syawal, nggih. Bulan yang ke-10 sesudah bulan Ramadan. Napi maknanya Syawal niki? Nah, niki yang perlu tiang pelungguh pahami. Syawal itu bisa dari kata-kata sala yasilu sawalan, atau bisa dari kata-kata sawala yusawilu sawalan. Nah, niki mbe-mbe niki lamun dalam ilmu sarafnya. Tiang mangkin akan memakai dua arti saja. Karena lamun due lalu tekadu waktu yang tidak cukup. Pertama, Syawal niki lamun tebait dari kata sala, dia artinya sesuatu yang sedikit. Nah, laeq lamun tame bulan Syawal, niki leq Mekah nggih. Lamun tame bulan Syawal niki, aiq susun unte niki ya sekediq. Nggih, ya sekediq aiq susun unte. Unte niki tiang cerita di julu, ndeq napi manusie. Unte ndaq pade lain perasaan te. Nggih, nggih. Aiq susun unte niki sekediq kan ya teperes aiq susun unte niki. Nggih, lamun te jok Mekah atau jok Madinah, deriki araq peternakan unte. Enten beli maraq ukuran botol niki susune, telu botol niki ji 10 real. Uli lamun demele langsung leq unte niki, demele teketik jaq silaq be tebeng temasek. Uli lamun demele teketik jaq laguq. Nggih, uli tebeng leq deriki. Nah. Nggih, uli leq bulan Syawal niki, aiq susun unte niki sekediq. Jari unte leq bulan Syawal niki ndeq mele merariq. Ndeq mele tebarengin siq unte jantan. Ndeq mele. Sehingge dengan-dengan Quraisy araq leq Mekah niki berpendapat, ndeq tekanggo merariq leq bulan Syawal. Menurut orang Quraisy mengambil dari kata Syawal itu, ndeq nebeng bijajarin laeq menikah atau dinikahkan pada bulan Syawal. Baitang kele adat unte, unte berembe-rembe entan rapetin siq unte mame, ndeq mele unte nine niki jual mahal. Nggih, ngengos. Nah, itu yang dipakai oleh dengan-dengan Quraisy araq leq Mekah, Madinah niki. Ndeq nebeng anak merariq lamun leq bulan Syawal. Ya. Oh, ndeq tekanggo merariq leq bulan Syawal, jaq sial, tadaq ndeq-ndeq. Jemaq adikan mudian, ndeq tao anak ne ngebet. Ya. Nah, dijawablah itu oleh Rasulullah. Ndeq naraq masalah, Rasulullah sendiri menikahi tiga istri pada bulan Syawal. Siti Aisyah niki dinikahi pada bulan Syawal. Nggih, pada bulan Syawal tahun 11 kenabian. Saudah binti Zam'ah dinikahi Rasulullah pada bulan Syawal tahun 10 kenabian. Kemudian Ummu Salamah dinikahi oleh Rasulullah pada bulan Syawal tahun keempat Hijriah. Kanggo piran-piran temele merariq, ndeq naraq masalah. Nggih, ndak ada masalah. Hatta leq bulan puase toq merariq masih kanggo. Cuman sesaq tetakutang lon budeq de tao ngerem diriq, ndeq de tao aran gegaleng kenjelo. Milin perisian begawe nuli dung kene de siq kiparat. Nggih, puase batal kene siq kiparat, itu yang dijaga. Laguq masalah temerariq niki jaq piran-piran, itu yang dijawab oleh Rasulullah. Piran-piran. Memang Syawal niki bagus. Lamun temele merariq kan biase kanak-kanak bajang niki yang nganteh engkah lebaran atau nganteh engkah ngerampek. Dengan lamun leq lebaran niki lueq beng ye hol niki araq jadi sin bayah mas kawin. Nah, kan maraq model niki boleh silakan saja. Ndeq naraq pengaruhnya waktu itu laguq itu kadang-kadang itu bas parat. Ya. Wal asr innal insana lafi khusr. Demi waktu. Ya. Demi waktu. Demi masa. Ya. Allah Ta'ala bersumpah dengan waktu. Ndeq naraq waktu sial, ndeq naraq waktu anu. Yang sial itu tergantung dari pekerjaan itu. Uli dakaq de tekene jelo Jumat, jelo paling solah laguq ye toq de memaling, ndeq naraq kene. Dakaq jelo Selasa, teparan jelo ndeq tekanggo rebaq tereng uni laguq ye toq de besedekah, jadi silahkan. Ya itu kadang-kadang mohon maaf laun, maraq misal dengan piaq bale. Nggih, mohon maaf laguq niki. Dateng beketuan jok bale, "Ustaz, piran toq solah piaq bale?" Uli tiang ndeq kemele jawab juluq. Araq ndeq side upaq tukang. Araq side beli bahan. Nah, iye, ndeq neman araq. Uli dakaq de boyaqang jelo solah. Bahan ndeq naraq, ape jaq gawe siq tukang? Niniq bae jari jangke jelo kiamat ben maraq model niki. Ndeq naraq pengaruh waktu, manik Allah Ta'ala, wal asri, demi waktu. Ndak ada berpengaruh. Saq berpengaruh itu adalah amal ibadah kita. Jelo-jelo Jumat, jelo solah, tidem side ndeq taek bejumat, uli. Ndak, ndeq naraq kene, maraq model seperti niki. Jadi itu kadang-kadang siaran tebeketuan niki kan maraq misal tegitaq gulem, maraq misal tegitaq gulem saq peteng. Uli kadang-kadang dakaq ne peteng ini, ndeq nujan masih. Kadang-kadang ye panas jelo, boq, ye ton gerepaq ujan, ye maraq niki. Ndeq saq 100% lalo. Lah, ye udah badaq siq beli anu nini, pokok. Ngoneq-ngoneq, boq, saling paran tekaringan. Kadang-kadang araq batur maraq model niki. Ya. Nyadu lalo, telang kepeng, boq lalo jok belian beketuan. Ane wah ni pokok leq deket bale de saq berandangan ni, ndeq naraq lain wah ni. Nyadu lalo tu. Bun dateng, side bet kepeng nu belian, dendeq. Dendeq nyadu saq mentitin nu, lamun laeq tekodeq-kodeq kon telang kepeng kesuruq danu tijoh leq ime. Ha, mohon maaf niki. Kon suruq tepertak maraq model niki, pak. Lamun jok kiri tijoh niki, kiri leq boyaq. Lamun jok kanan, kanan leq boyaq. Laguq lamun jok julu kene leq ite, berarti bes kadu tebelanje kepeng niki. Uli care laeq ke niki. Nggih. Laguq batur keni masih lueq nyadu maraq model niki, mohon maaf. Nggih, masih nyadu lalo jok belian pun jauq kelantek lekoq, uli mohon maaf, pun tetebok lekoq niku. Pun temenoang meno. Oh, menurut anu lekoq niki jaq, ni taoq ne ni atau ni. Hei, engkah nyadu maraq model niki dokter spesialis beleget mangkin. Nggih. Uli kanggo tengendeng leq dengan-dengan saq pacu, leq dengan saq alim, tenunas berkah doa boleh. Laguq lamun saq ndeqne keruan julu mudi niki jaq ndeq-ndeq. Ya, ndeq tekanggo maraq model niki. Nah, tiang kembali kepada Sawal niki. Niki artinya yang pertama. Kemudian arti Sawal yang kedua niki dari kata-kata sawala yusawilu sawalan, itu artinya peningkatan. Peningkatan. Nah, mohon maaf kan rubin sampun sebulan tepade puase. 29 jelo bah nin sebut. 29 jelo niki ndeq naraq wah batur bani ngakalang. Ande tebele ngakalang boleh dalem bale buat mangan be mesaq-mesaq, bebares besugul kemos-kemosan siq taoq side wah mangan. Ndeq naraq, laguq siq saking karena ite takut jok Allah Taala, ndeq tebele seperti itu, jujur. Nah, leq bulan puase, mbe-mbe taoqn penoq masjid. Nggih, penoq masjid. Dengan saq berjamaah zuhur, dengan saq berjamaah asar, magrib, sampai subuh. Bahkan lamun selesai salat subuh pun lalo jalan-jalan. Nah, lampaq. Bagus. Leq bulan puase mbe-mbe taoqn rajin batur demaq Quran. Ai, bederus jangke tengaq malem. Kadang-kadang lamun ndeq nyaur, ndeq nuleq, bagus. Leq bulan puase mbe-mbe taoqn gasap imun batur mele besedekah. Saq ndeqne mampu bedoe kepeng siq besedekah, mane-mane tekang pulek jok masjid jari sangun dengan bederus. Bagus, masih maraq model niki. Nah, masalahnya mangkin. Nah, masalahnya mangkin. Soahan tiang pelungguh maraq model niki leq bulan puase, rajin te bersedekah, rajin te taek berjamaah jok masjid, rajin te bace Al-Qur'an, rajin te pade tadarus dan lain sebagainya. Bu mangkin tecek leq Sawal niki. Nah, tecek leq Sawal niki mangkin. Karena Sawal niki kan artinya tadi peningkatan. Nah, tetes pertama siq Rasulullah. Napi base Rasulullah? "Man shoma Ramadana tsumma atba'ahu sittan min Syawalin kana kasiyamid dahri." Sai juaq panjakku, base Rasulullah. Baik dia laki perempuan, dia kecil atau dia besar. Wah gawe puase sebulan leq bulan Ramadan. Tsumma, kemudian, atba'ahu, dia ikuti puasa Ramadannya itu, atba'ahu sittan, puasa 6 hari min Syawalin, leq bulan Syawal, kana kasiyamid dahri, sama pahalanya seperti dia puasa 1 tahun penuh. Ha, tiang ketuan temangkin. Ini ibu-ibu julu-julu silangan lauq. Wah, de puase Sawal. Pacu-pacu. Ndeqman, ndeqman uni, dendeq. Oh, nah. Dendeq ngintek-ngintek ndeq keruan, ndeq tetaoq aoq atau ndeq no. Nah, mangkin jaq salangan bat tiang ketuan. Sampun dah. Andeq deman, oke. Asal due niki jaq ndeq deman, badeq keruan niki ya, ya tadah, uzur-uzuran. Puase, Pak? Alhamdulillah. Baik. Kebetulan rubin tiang ngisi acara halal bihalal di kantor desa. Jamaah hadir. Ibu-ibu, wah, de puase Sawal enem jelo no. Ya, liwat lah lebaran topat, Pak Ustaz, ndeq temu puase jarin. Nah, ini yang salah ini. Ini yang salah ini. Puase enem jelo leq bulan Sawal itu, ite tetes siq Rasulullah. Rubin sebulan sanggup pade puase. Nah, coba angkik neke enem jelo-jelo siq tengetes. Lebaran topat itu ndeq naraq leq hukum. Boyaqang tiang mbe to naraq kene, ya. "Man akhira sauma sittan min Syawal wa lahu lebaran topat," ndeq naraq. Sai-sai wah selese gawe puase Sawal enem jelo, kanggo lebaran topat, mbe to naraq ibarat kene maraq niki. Laguq kadang-kadang batur, mohon maaf, piaq jari patokan. Lamun wah liwat lebaran topat, liwat wah puase Sawal, wah dengan lebaran topat. Bukan. Pertame, mangkin tiang jelasang pelungguh pole. Puase Sawal niki berbeda pendapat ulama. Artinya berbeda leq carene dikerjakan, waktunya dikerjakan maksud tiang. Leq sebahagian mazhab Imam Syafi'i, dia berpendapat mulai taun tegawe puase Sawal niki tanggal 2, 3, 4, 5, 6, sampai 7. Nah, kan, sampai tanggal 7. Tanggal 8, lamun de mele lebaran topat, ulih silaq. Laguq ndaq piaq wajib leq ite ndeq tekanggo. Nggih. Lemaq bode ribut, begejoh jaq semame gara-gara busung ndeq naraq. Ndeq de taoq lebaran topat, lemaq-lemaq side boyaqang ke julu, akhir harus segerah ke adiq ndeq mbau kadu daun dia. Ndiniq bareng lebaran topat, lebaran sengkor aran. Semame taek lolon nyuh, ye tao laguq turun, ndeq tao. Dendeq piaq jari wajib. "Man istahsana faqad syara'a," bahasa Imam Syafi'i. Sai-sai mewajibkan sesuatu yang tidak ada dasarnya, dia membuat syariat, dan itu haram. Ndaq ke wajibang lu lebaran topat itu, ndaq. Ndeq naraq leq hukum lebaran topat itu. Jadi lamun wah tanggal 2, 3, 4, 5, 6, 7, uli de lebaran topat atau ndeq niki jaq urusan side. Terbayar sudah puasa sunat itu. Atau mangkin pole yang kedua. Tiang jaq Pak Ustaz tanggal sekeq 2 3 no keluarge girang dateng tu, leman dateng Berambang, Labuan Poh, bolon kadang-kadang ndeq puase, ndeq kesemel, ndeq milu mangan, ndeq kepuase. Oh, silakan. Boleh. Karena kalimat leq deriki niki summa. Summa niki lamun cara bahasa Arab, litartib wa tarakhi teparan. Berurutan, tetapi boleh dibelakangkan, dia longgar. Tanggal 2 side puase, tanggal 3, 4, 5 ndeq de puase, tanggal 6 toq de puase, kanggon. Pokok enem jelo leq bulan Syawal. Enem jelo leq bulan Syawal. Atau arwaku jaq mai minggu pertama ni dua jelo be Senin Kemis kekadu. Senin Kemis. Jemaq tame minggu kedua Senin Kemis. Tame minggu ketelu Senin Kemis. De mele ngentok malik minggu keempat aku Senin Kemis. Kanggo maraq model niki. Nggih, boleh. Niatnya niat puasa Syawal, gawe leq jelo Senin atau leq jelo Kemis. Atau mangkin misal ibu-ibu, tiang piran Pak Ustaz seminggu ndeq kepuase enem jelo, side kembeq deh, beli temui no dateng. Tiang haid. Nah, misal. Bu mangkin bu de kadaq, misal. Nah, de kadaq sambil de berniat puasa Syawal. Menurut Imam Ibnu Hajar itu boleh. Sambil de ngadaq, sambil de berniat puasa Syawal, apalagi de gawe leq Senin Kemis malik. Telu mauq de. Ie teparan indiraj, ne teparan cara bahasa fikih. Ie ngelantong, ie kelantongan. Nggih. Nah, ie kelantongan, maraq misal sebede utang, mboq ne saur, mboq ne malik belanje, ie beres jarine. Kanggo de maraq model niki. Nggih, niki kan mangkin masih naraq karing 2 minggu. Uli lamun ndeqman cicil-cicil, lemaq-lemaq Senin misal. Mauq de sekeq, aru kentok baku siq Kemis naik, entok siq Kemis. Ni naraq masalah. Yang penting 6 hari itu leq dalem bulan Syawal terpenuhi. Dendeq jemaq side leq bulan Zulkaidah taoq de puase Syawal mendiniq bae. Ndeqne kanggo kesempatan mangkin niki. Jari dendeq ya alasan baraq basen tiang saq baruq ke lebaran topat itu penutuqnya ndeq naraq seperti itu. Nggih, silaq berpuasa sudah. Itu namanya peningkatan. Yang peningkatan itu uli angkaq lamun temulai puasa bulan Ramadan, biasa tetulisang, tebeleq-beleq siq datu. Marhaban ya Ramadan, selamat datang bulan Ramadan. Marhaban niki sebenarnya artinya taoq saq luas, bengkel mobil, bengkel motor. Jadi seolah-olah tiang pelungguh sami selama setahun piran ite lampaq idup. Bu mangkin ite tetamaq leq bengkel Ramadan. Sang yaraq jage ecok-ecok biwih teng raos piran pelih, teteguqang baut nodong ndaq gerang ecok malik. Sang araq jage isin tian niki saq pelih-pelih laeq. Ie nyuruq ie kempes, tekumpul leq deriki dong ne kenceng, dong ne saq solah. Begitu dia keluar dari Ramadan, bun lampaq malik, wah be mai idap tepelai, ie mai idap telampaq. Coba besilaq mangkin, sepeda atau sepeda motor atau mobil ngecok ruen ban. Bu dendeq periri tunggang, bareng salah ndeq deman dateng bimbin tong, roda niki bejerungkung. Itu yang diharapkan. Angkaq tetes pertama, piran wah de puase sebulan 29 jelo mampu de menahan. Oleh sekarang silahkan dengan 6 hari itu. Nggih. Angkin maraq niki lah. Nggih. Maraq niki lah. Nah, jadi uli segerah ke piran sebulan, Bu. Kenjaq te. Dendeq pacu leq bulan puase doang, dendeq ini sebarang model niki side lamun nah liwat puase bun engkah pacu. Piran jaq ndeq temanan wah leq bejulu sap penembe taoq. Bu mangkin coba de telongoq masjid. Mbe lain saq piran-piran. Kan ie pade telang doang. Saq piran girang-girang bace Quran, bu ie pade engkah. Uli mane-mane gamaq leq bale, seayat due ayat, jari tande tuah gawe puase bulan Ramadan, bekas puase bulan Ramadan. Mbe saq piran besedekah naikang pulek, naikang bubur no. Nane goyo tebani ketuan ke ie. Puase toq naikang pulek, nane jari naraq nan. Nah. Telang. Mbe peningkatan bekasnya itu? Nah, itu yang diminta. Sawal itu peningkatan. Dendeq maraq artin unte sebaruq ndeq bani merariq nu selapuq taun takut karena, ya. Uli mangkin kita tingkatkan. Bace Quran leq bale, lamun te ndeq leq masjid leq bale, tetep taek sembahyang berjamaah. Coba silaq leq bulan puase, 20 rekaat de gawe sembahyang terawih. Kalaupun ada yang 8 rekaat kanggo ne masih, laguq seumum leq tiang pelungguh leq riki kan 20 rekaat. Nggih. 20 rekaat. Kadang-kadang araq saq dateng dengan bace tabat yada pun dateng. Nah, kadang araq serekaat. Nggih. Araq saq full. Nah, bu mangkin kadang-kadang sembahyang sunat qabliyah ba'diyah itabot gaweq, bu piran 20 rekaat bilang malem. Uli bu mbe lain bekas lamun maraq model niki. Qabliyah araq due rekaat, paling toq empat rekaat. Ba'diyah due rekaat, paling toq empat rekaat. Bu ni bilang malem 20 rekaat. Segerah keq lamun 20 sanggup, teparaq due ndeq sanggup. Iya. Linggih siq ne teteh jarum siq ne anyam. Mule-mule lah adek-adekan telang jarum, linggih mesti tilah. Niki ndeq niniq maraq model niki, itu didikannya, itu latihannya. Sembahyang sunat engkah, apalagi ne gaweq tahajud, gaweq witir malik. Sayan sengkeh. Nggih? Iya, pok terdidik dengan itu. Siq puasa Ramadan itu tetep gaweq, mane-mane qabliyah, mane-mane ba'diyah due rekaat. Lamun araq kesempatan, gaweq solat witir leq malem. Lamun araq kesempatan, gaweq tahajud. Itu hasil didikannya. Uli lamun piran ite mampu, mangkin ndeq te mampu, ken rugi. Sai-sai hari kemarin lebih baik dari hari sekarang, fahuwa mal'unun, orang yang terlaknat. Lamun jelo niki pade di jelo saq rubin, itu termasuk namanya orang yang rugi. Lamun jelo ni lebih solah dari kemarin, itu namanya fahuwa ribhun, orang beruntung. Side mangkin, ite pade coba ngecek diri. Ite pade coba ngecek diri. Ah, itu Sawal. Nggih, saq leq mangkin tiang pelungguh. Laguq dakaq tiang leq Sawal tu maraki, uli seterusnya leq bulan selainan, jemaq liwat Sawal, bu tambah Zulkaidah. Arukan Sawal tu tersuruq piran si Pak Ustaz tu mangkin jaq, bu. Ndeq, de malik. Araq model niki. Di nini ngone-ngone makalan lelayang, jari maraq model niki lamun araq angin jaq ngelos, lamun ndeq araq angin jaq ujan. Ndeq tetao lamun maraq model niki, paling tidak te istiqomah. Nggih. Gaweq sembahyang sunat qabliyah, ba'diyah. Ndeq tekanggo terawih lamun leq bulan puase, ya. Nah, jadi seperti itu. Ya. Pokok Allah Taala no jamaah senamian, ndeq ne pendaq selame ite mesaq pendaq. Ndeq ite tatur siq Allah Taala. Uli bares ke sembahyang Zohor, misal. But sembahyang Zohor leq jelo Senin lemaq kelemaq, nani tegaweq bejulu ndeq kanggo. Ruan suq pacu de misal. Aro tiang jaq Pak Ustaz masih sekali-kali sembahyang Zohor saq lemaq, nani bekegaweq julu bejulu ndeq kanggo. Itatur siq Allah Taala, selame ndeq pendaq side jok Allah Taala, Allah Taala ndeq pendaq tipaq tiang pelungguh. Laguq ken ite kadang-kadang jauq jok Allah Taala. Papah kesiq keruan butuh, gamaq neneq kaji, ya. Kelaiq kaji sakit, ndeq tao kaji lekaq, ya. Kican, gamaq kaji dong tao kaji lekaq mane-mane jok masjid. Wah pekor, wah kepaq pun bededeser jok masjid, piran ken sehat jaq tutu nekat nidup. Oh, ya. Mule kenyeken temasih maraq model niki, ie aran ite tebeng pursah siq Allah Taala, ite tebeng kesempatan. Ya, ayat baruq niki, "Wal asri innal insana lafi khusr." Manusia itu dia berada di dalam kerugian. "Illal ladzina amanu wa amilus solihat." Kecuali dengan si beriman dan dia mengerjakan amal saleh. Uli lamun tuah umur 60 jok atas, jaq mele pacu jaq selapuq kurang. Ye selapuq kurang. Ye, ye selapuq kurang. Kan ie basen Al-Qur'an, sai-sai tebeluang umurne, nunaqqishu fil khalq. Akan kami kurangi pada kejadiannya. Uli laeq lamun de masih bajang maraq model mule tiang jaq, dendeq-dendeq kulup tulang bageq keretek de bae leket de. Mangkin jaq bubur dendeq leket. Uli. Lamun te ndeq sadar leq diriq, oh, gamaq aku ne jaq ketoaq maraq ne, aku ne jaq ketoaq maraq ne, bun ndeq naraq balong ke maraq ne, bun ndeq ketao beribadah. Ie pun kene meno Rasulullah, sai-sai panjak Allah Taala wah tekican umur sampe 40 taun, terus ndeq ne mele pacu, ndeq ne mele rapet jok Allah Taala, maka orang itu termasuk laminal khasirin, orang yang rugi. Due pertelu waktu. A'mara ummati baina sittin. Umur umatku itu, basa Rasulullah, antara 60 wa sab'ina sanah, dait 70. 60, 70 niki, 70 niki sudah gagah, wah aran jari panjak. 60. Ya, 60 Rasulullah saja 60 tahun, 63 tahun umurnya beliau meninggal dunia. Pira kali sakit Rasulullah selama 60 tahun umur niki? Araq dua kali. Dua kali selama 63 tahun. Lo ite mangkin ndeq tebau lelahan nambah sekediq, terus temilih boyaq pil kite. Ya. Ndeq tebau ngoneqan sekediq, mele tekadu kace, ite tegitaq siq tulisan, ndeq niteng gitaq tulisan. Lamun ndeq sadar maraq model niki, jaq rugi kite. Rugi deh. Mbe jaq delai, lamun toaq-toaq umur 50, 60, temele bikas maraq kanak bajang ndeq tesemel. Demele semir bulu de maraq kedit pung loroq ndeq tesemel. Kesempatan. Lamun temasih tekican, manfaatkan itu. Ye ndeq tetaoq aran waktu, ndeq tetaoq aran ketentuan. Ye pun basa Luqmanul Hakim leq bijen, "Ya bunayya la tuakhir taubataka fa innal mauta ya'ti baghtatan." Eh, gamaq anak jari ke basa Luqmanul Hakim. Dendeq nunda-nunda taubat jok Allah Taala, dendeq nunda-nunda istighfar jok Allah Taala. Sengaq saq aran mate niki kadang-kadang dia datang baghtatan secara mendadak. Araq dengan beruntama nain leq WC rebaq, mate. Araq dengan nasiq leq julu jaq nginem, mate. Tiang lamun kecerita laguq ndeq de nyadu. Araq tiang bude guru ken sembahyang tahajud kemalem. Selesai sembahyang tahajud, bun teduduk, ye mate. Noh, molah-molah. Ndaq saq jengkel lelah, sakit, Neneq Kaji, amun pun pelungguh mate, lamun pun mate yang kaji, laguq dendeq di dalam keadaan jangke 4-5 taun koma. Nggih, dendeq mate-mate. Ya. Araq dengan saq baruq naraq ndeq neman sejelo, baruq tetamang selang impus. Mate. Angkaq ie, Bok, tiang kene meno. Ane mele te pade sadar leq diriq. Lamun te ndeq sadar leq diriq, tingketang diriq, rapet jok Allah Taala jaq uli. Maraq unin dengan toaq no kedoaq-doaq. Kedoaq-doaq. Ie, uli kedoaq-doaq. Nah, itu dia. Istiqomah itu ati mele telatih. Ati mele telatih. Istiqomah nu dengan side maraq misal dengan sesakit, ndeq ne kanggo tebengkaken semenoq-semeniq laguq ie doang paling meletang. Pade maraq dengan diabetes atau kencing manis. Kan ndeq tebengaken saq begule-gule manis, laguq ie diriq meletang. Nah, kadang-kadang nyebuk-nyebuk entan nginem, ndeq ne bani tetaoq. Ie meno istiqomah nu lamun te ndeq latih ate, ente jaq tetep jaq ndeq niniq. Dateng bejok masjid tu, sembahyang sunat tahiyatul masjid berjamaah, bares amun selesai, pok sembahyang ba'diyah, atau lamun ndeqman mulai berjamaah qabliyah, tetep begawe seperti itu, insya Allah terbiasa. Laguq ne side berembe, jaq nentan leq bulan puase doang, toq de dateng jok masjid, kayak kita masjid leq jelo Jumat, uli ndeq de tetandaq siq masjid. Ndeq de tetandaq siq masjid. Nah, Syawal itu peningkatan. Nggih, ite tedidik leq bulan puase, tingkatkan di bulan Syawal dan di bulan-bulan yang lain. Nah, niki Syawal, karing 20 menit. Ndak mandi dulu. Jamaah senamian rahimakumullah, saq kedue mangkin. Nah, makna Idul Fitri, ya. Makna Idul Fitri. Idul Fitri atau Lebaran. Idul Fitri niki asal kalimatnya ada ya'udu idan, kembali, tulak. Tulak dari satu tempat, berpindah ke tempat lain, kemudian kembali lagi. Niki peran id. Nah, jadi misal tiang mangkin tokol leq deriki, pindah tiang jok deriki, tulak malik tiang jok deriki, itu namanya id, kembali. Laguq tulak yang dimaksud oleh agama niki adalah Idul Fitri, kembali kepada kesucian. Fitri itu bisa artinya asal kejadian, bisa artinya juga kesucian. Nah, ie pun kene meno leq dalam hadis-hadis itu, "Man shoma Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambih." Sai gaweq puasa Ramadan dengan penuh keikhlasan karena Allah Ta'ala, semata-mata karena Ta'ala, diampuni dosanya. Laguq dosa kodeq semaksud niki. Ndeq mele saq dosa beleq, dosa sirik, jaq tampun jande nini. Dosa kodeq, ya, diampuni Idul Fitri. Nah, kembali kepada kesucian. Nah, tiang pelungguh kan biasa lamun Idul Fitri niki, de kembe besalam de inaq. Minal aidin wal faizin. Nah, kanggo wah de kene maraq niki. Leq dalem, apa namanya, ibarat atau leq dalem kebiasaan dengan Arab, ndeq naraq dengan kene minal aidin wal faizin niki. Ndeq naraq, nggih. Laguq ite oleh kanggo angoh ni dengan Indonesia, nggih. Lamun kanti karing-karing telu jelo dengan Lebaran niki, tiang kependaan baca WA. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Mungkin WA, ya. Minal aidin wal faizin itu niki adalah doa sebenarnya. Laeq sibaca siq sahabat ketika terjadi Perang Badar. Nah, jadi Perang Badar niki perang pertama side laeq. 100.000 dengan kafir niki, musuh 10.000 dengan Islam. Bayangkan, berarti sekeq dengan niki harus ngelawan 10 dengan. Oh, buq perang meno. Siq lueq nelaeq niki, ie bon bedoa sebahagian sahabat, minal aidina wal faizin. Mudah-mudahan gamaq side pade saq perang lalo perang, Perang Badar ni, minal aid, dong de tulak malik selamet, ndeq de mate. Wal faizin, dait side menang, beruntung mauq rampasan perang. Ie tun tekadu sebenarne niki. Nggih, sengene minal aidin wal faizin niki. Laguq kanggoang wah silaq leq kedung wah biase leq ite, nggih. Nah, poqn tekadu minal aidin wal faizin niki leq kalimat bermaaf-maafan niki, laeq araq sopoq penyair leman Spanyol, Andalus. Aranne niki Safiuddin Al-Hulli. Ie si pertame bersalam-salaman memakai kalimat minal aidin al faizin. Nah, niki lamun leq dengan Arab, napi basene? Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya Karim. Semoga Allah menerima puasamu dan puasa kami. Taqabbal ya Karim, terimalah wahai Zat yang Maha Mulia. Bun tersambung siq sahabat, siyamana wa siyamakum, puasa kami dan puasa kamu. Wa kullu amin wa antum bi khair. Mudah-mudahan di dalam tahun-tahun berikutnya kita semua selalu dalam kebaikan. Nah, niki bacaannya yang sebenarnya. Laguq mangkin bolehlah lamun de mele maraq niki, yang penting de ndaq mele pade ndeq bermaaf-maafan niki sepelih. Nggih. Karena lambang tebermaaf-maafan niki adalah berjabat tangan. Ye teparan asafhu, ye teparan lamun cara bahasa Arab niki. Berjabatan tangan niki. Ma min muslimaini, sai juaq due dengan Islam. Apakah ye nine atau ye mame? Yaltaqiyani, ye bedait duaq-duaqne. Fayatasafahani, kemudian dia berjabat tangan, bersalam-salaman, saling memohon maaf. Illa ghufira lahuma qabla ay yatafarraqa, kecuali Allah akan mengampuninya sebelum keduanya berpisah. Uli makat subuh dulu lalu sekedar besalam doang, tampun dosa salah, salah taala uli pada besalam kereng-kerengan. Nggih. Ni kadang-kadang kesalamin telitin si batur bun ngengos. Pokok lamun side jaq maraq unin lagun Yuni Shara no, tiada maaf bagimu, ndeq tekanggo. Ndeq tekanggo. Sai ngebeng maaf jok semetonne saq lainan, berarti dengan nu dengan ye terhormat. Dengan ye terhormat, ye tao ngalahang napsune. Sai-sai nerimaq maaf eman semeton jarine nu, berarti dengan nu masih dengan ye terhormat, ye mele temaafang. Sai-sai saling maafang, menerima dan memberi maaf, ayaghfira lahuma qabla ayatafarraqa, dia akan diampuni oleh Allah sebelum dia berpisah. Pileq nane siq side. Kan ie pok tesuruq besalam. Engkah selesai Idul Fitri, sai paling julu tepite dengan toaq. Pite dengan toaq tejulu. Ite sejari kanak ni lueq pelih salat ni dengan toaq. Berembe-rembe pinter jari kanak, ite tetep pinteran dengan toaq. Ndeq niniq. Nyaq kanak mangkin begelar profesor, doktor. Ie tetep pinteran dengan toaq. Ie kembe pun pinteran dengan toaq. Uli lamun ndeq araq dengan toaq, nembe jari profesor, pinteran saq dengan toaq. Ndeq laun bu mare lah, Bu. Ie jaq piaq bale tu, tu solah sin piaq bale bu dengan toaq jaq maraq ruan kandang manuk tu, tu lo. Bareng dotang tu. Ya. Bareng dotang leq tu. Angkaq ie masih potet suruh, mohon maaf, ite sejari dengan toaq. Bagus-bagus siq perlakuan kanak eman mangkin. Ngumbe jaq akar teperlakuang kanak waktu ne masih kodeq, jemaq ite sin tetoaq ie entan teperlakuang siq kanak waktu teperlakuang kanak masih kodeq. Yuk tiang, sahih niki, laguq dindeq-dindeq tekanggo nyebut aran. Ye merariq-rariq diriq pegawean sama meniki. Tututan piaq kesebu. Merariq-rariq diriq. Bun ndeq naraq runguq nanak. Ya, mohon maaf, leman masih kodeq, ye bilin maraq niki. Ternyata pada hari tuanya, Bu, ie ndeq tao lampaq betetunjang. Ye tantemang siq kanak-kanak niki sebengaq lalo ndeq naraq bun tebadaq. Ndeq naraq mele anak ni saling tangguh, ha. Ie saling tangguh, ha. Subhanallah, ie saling tangguh, ha. Padahal wah tekene ndeq tekanggo semeton. Aro, ie bae pulai, enggak-enggak sen beralasan. Aku tak mesuruq ndot dengan toaq, ndeq tao mana kelueq aku bembit nur jaq tindoq. Muni saq sekeq. Saq lainan kentao, pemetaq ke aku, Bu, kadang kemuq, kadang ndeq, ape bae sejaq impan. Bagaimana kita mendidik anak, memelihara anak pada saat ini, begitulah anak nanti akan melihara mendidik kita pada waktu kita tua. Seperti itu. Ya. Jadi, ndeq naraq warisan si paling solah, si beng, si dengan toaq timbang kanak, ndeq ne pebangket berhektar-hektaran, malah niki jari pegejohan kadang-kadang. Ya, jari pegejohan. Sehektar tedang, bu saq nine jaq paling mudi tu, entuq leq saq maruan telage no, saq mame panggil leq julu saq solah, saq mahalan aji. Kan jari pegejohan. Ndeq naraq warisan si paling solah si tedang si dengan toaq terhadap anak kecuali ilmu pengetahuan dan adab. Itu yang paling solah. Lamun tuah sekolahang, bun bau jari datu, bun bau jari pegawe, bun bau jari DPR, bun bau, ite berhasil wah jari dengan toaq. Ite berhasil, ye pok tiang kene tetep pinteran dengan toaq dit kanak. Saq jari ie jari DPR, saq jari ie jari profesor, saq jari ie jari pegawe, sai dengan toaq, sekalipun dengan toaq nu hanya tukang kitak, misal. Cuman setetu dengan toaq, andin misal jari tukang kitak, mangkin kan ndeq naraq mele anakne masih jari tukang kitak. Ke sekolahang mana ke dendeq, gamaq maraq aku jari tukang kitak. Ndeq naraq dengan saq mele berharap seperti itu. Coba besilaq. Nggih, ndak ada orang tua yang mau berharap seperti itu. Nggih. Pacu-pacu sekolah anak, ane aku bejari buruh leq peken ngoros nyonyot, kamu jaq dendeq. Ndak ada. Nah, niki su pertame. Litoin dengan toaq julu. Andin masih araq. Kan uli laguq lamun wah mate jaq. Mai te pade bedoe, tedoang leq kubur, telito ziarah, teingetang setiap waktu. Enggaq care te niki saq paling solah. Lamun dengan toaq wah ndeq naraq pun temele bakti, araq telu care tesuruq siq Nabi. Pertame, doeang dengan toaq itu. Ingetang doeang setiap teselesai sembahyang atau sendeq teselesai sembahyang. Itu sebagai anunya. Siq kendel dengan toaq, nun sampe doe nanakne tiba ie. Uli laguq kendeq pade serminaq masalahnya. Dengan toaq leq alam barzah, barzah niki bates maraq kace. Ye bau sin gitaq pegawean anak jarin saq ributang warisan, saq ributang paraid. Laguq ndeqne mampu dengan toaq niki kene anak dendeq gamaq mentintan. Doakan orang tua itu. Kemudian si kedue, bersedekahlah untuk dia. Uli lamun araq rezeki lebih, pok tepesilaq dengan saq toaq-toaq, pok tepade berzikir leq deriki, tepade doeang dong tepade selamet. Termasuk niatang seperti itu sampe. Si ketelu, lamun laeq dengan toaq, temisal, sai girang lei ngayo, sai girang neken cakrab, sambung silaturahim itu. Boleh mohon maaf, tiang laeq dengan toaq tiang leq deriki, tun beleq. Niki yang lebih tahu, yang lebih wikan. Angkaq sekalipun beliau meninggal, niki mas, niki juga tiang anggap bapak tiang. Karena menyambung silaturahim itu yang bisa kita lakukan. Ya. Itu yang bisa kita lakukan. Mangkin lamun de sugih, lamun daraq, bun ndeq doah doang dengan toaq, ndeq doah sedekahang dengan toaq, ndeq doah lalo silaturahim leq laeq dengan toaq saq sambung. Ndeq naraq kenen selapuqne niki. Ndeq naraq kenen, jamaah. Ndeq naraq kenen. Nggih. Ndeq naraq kenen. Jadi itu salah satu caranya kita. Kemudian si kedua, silaq tepade leq masyarakat. Namanya kita bermasyarakat niki kan dilueq kancen tidup. Araq saq kadang-kadang seneng, araq saq kadang-kadang ndeq seneng. Uli lamun batur saq seneng leq ite, nepeleh be pegawean tekenaang. Masih ye seneng dengan. Nggih, kadang-kadang bele bantel nite. Laguq lamun batur saq ndeq seneng jaq uli de ngaji be peleh de masih. Aran jaq ndeq demen dengan. Ah, ngaji be pegawean bilang jelo jok madrasah, tilah-tilah diriq. Ah, jaq dengan ndeq demen, uli tedoang. Adeq, ndeq temuni maraq meno, tekembe lalo pade mele maraq ie. Ah, ngendeng maaf. Nggih. Ngendeng maaf. Lamun berbeng maaf itu ndaq gati ndeq berbeng maaf. Lamun araq dengan dateng ngendeng maaf, ndeq tekanggo. Ai, semeton laeq mungkin wah kegibah side, jaq wah kerosang side, buq nane jaq ngendeng maaf leq side, maapang dengan no. Mulie de side. Ndeq kenaro ndeq kemele pokok. Ya. Lamun kamu jaq uleq baloh, ape-ape muni ndeq kemele maapang lamun kamu jaq. Wah, ibe sakit lalo angen ke. Saq aran sabar itu ndeq naraq batesnya. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sabar no ndeq naraq bates, si salaq dengan kene sabar ada batasnya, ndeq naraq. Ndeq beri bates, pahalanya pun tidak ada bates. Tekepak de mangkin siq dengan bau siq tekepak ukuran. Laguq andaq tediriq, aduh, ndeq kebae ngepak maraq model ie, ape beden aku ditiep pade kejarin. Tesumpaq de siq dengan, bau siq tesumpaq ie malik. Laguq lamun kesumpaq ie malik, ape beden aku maraq ie, aku nyenyumpaq malik. Tahan. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ndeq naraq bates sabar itu selame temampu tahan diriq. Wal kazimina anil ghaiz. Orang-orang yang mampu menahan dirinya dari emosi. Uli tekembe mangke tesumpaq senaq di dengan bude malik, sumpaq senaq maraq model meno. Kendeq naraq bede tedit dengan nu jarin. Uli tedoq bilik ni badekan. Bilik ni adeq ye bae. Nggih. Adeq ye bae. Ya. Jadi, saren idup bermasyarakat, iniq tingkah laku, nggih. Kadang-kadang ongkat, wabil khusus yaq sili ongkat niki, nggih. Ongkat tepede ngeraos ndeq batur, kadang-kadang ye suruq ndeq demen, kadang-kadang ye suruq tebetiwalan. Kaye pun kene meno dengan Arab, al-kalamu kaddawa, raos nu semakalan wat, nggih. Nah, in aqlalta minhu nafa'a, lamun sesuai siq tinem wat niki sehat, sesuai di dosisne. Lamun sesuai siq tengeraos leq batur, insyaallah ndeq tegen. Laguq wa in aktsarta minhu qatala, lamun keliwatan dosis siq tinem wat niki jaq kadang-kadang mate tisiq. Uli, lamun tesuruq denginem wat sebiji sejelo, buq side endem de sekali make sebungkus ne. Uli anteh bediriq de due kemungkinan, leq kubur atau leq rumah sakit. Pade maraq raos niki. Lamun tekuat lalo ngeraos ndeqne keruan julu mudin, ite mateq diriq. Kalueq ndeq demenang ite. Ya kadang-kadang, Bu, aro nundik-nundik main ni pun ngekes, pun demak batik saling tebok de karengan. Laguq lamun sesuai siq tengeraos, maraq misal wat baruq niki, ya sesuai dosis, insyaallah sehat. Naraq dengan meno menian ruen beketuan julu. Dendeq langsung ni nyamber semakalan XL. Ndeq neman selesai cerite dengan, wah becerite ne malik. Tepeng-tepeng julu pun becerite. Lamun ndeq perlu teceriteang, dendeq ceriteang, ndeq sili dengan laun. Uli lamun tepeng cerite, bu kire-kire teketuan. Ni semakalan dengan nine teketuan angkaq beli kangkung. Ah, ibu-ibu aja lu. Bares bapak-bapak. Kembeq pade beli kangkung sidi naq tie. Araq jari kandoq benin mule, wah selesai jawaban. Araq jari kanduq ni, bapaq ndeq bale, ndeq ento, ndeq tepiaqang pelecing. Bareh lamun ndeq tepiaqang pelecing, ye jari sirin, piring selapuq teteh, kompor selapuq tendang. Anang duah teketuan tibaq tie ke. Uli, angkaq sesuaiang sing raos. Side beli pelecing, side beli kangkung ni nak. Anggih tiang beli kangkung jari kanduq, sudah. Nyaq de goreng, ke nyaq de piaq pelecing, ke nyaq de piaq pecel, ke terserah. Side saq taoq, dendeq bares. Iye, angkaq ni. Kangkung bapaq mun saq baruq ndeq tao ndeq piaqang pecel, balem ndeq piaqang pecel, ndeq mele ngelor, bun mele tumplak. Kan kendaitan deh, jarin maraq model niki. Oh, berarti seumpame deside ndeq bekurangan pecel, kurang ajar lamun tapi salah ayat lamun maraq model niki. Ya, konte-konte demi side ketuan, iye side bejawab. Ni kedemen saq perlebar masalah. Kan wah tiang badaq deh. Lamun cerite tekirim, nu sekeq jari 10. Lamun kepeng 10 jari sekeq. Ni sempitang tekepeng usah susuk, Pak, 10.000. Ah, bares begitu tekeduan bu sepeda motor. Bis minyak, tekadu tebeli minyak. Side tesempitang, baru 10.000 lagi bis minyak motor iye, sekadu beli julu dek julu kepeng. Suara doang kerugi. Iye pun kena menune. Al kalam kadawa. Perkataan itu seperti obat. In aqlalta minhu nafa'a. Kalau kamu minum sesuai dengan dosisnya, kamu berbicara sesuai dengan keperluan kamu berbicara, nafa'a. Dia akan memberikan manfaat. Wa in aksarta minhu qatala. Laguq lamun liwat dosis minum obat itu, atau terlalu banyak kamu ngomong tidak sesuai dengan porsi, qatala, kamu bisa terbunuh. Kediq-kediq sing raos. Ya. Angkaq tiang, ya, tiang peringet dengan saq lalo haji niki. Mohon maaf niki. Ane lamun temuq lalo haji, do'en batur syukur alhamdulillah. Laguq dendeq becerite toto taoq, mele tetaoq siq batur, ini yang salah. Tokol kance due leq sekepat. Semeton aku mauq lalo haji taun ni. Aku doang mauq leq dese ni, adong saq tetaoq. Nah, bares lainan malik taun tokol. Wah, Haji, teberangkat jari semeton taun ni, ite doang mauq saq lainan jadin mauq. Due, wah, bares lainan. Dong saq tetaoq, salaq dalem maraq model niki, niki saja awalnya sudah salah. Dendeq Engkenane lamun tetokol misal maraq model niki, bote teketuan, side payu mauq berangkat haji taun niki semeton, walhamdulillah mauq ke taun niki. Sudah, titik. Ini pun becerita, auq aku doang, mauq leq saq lainan, jandin tekangguq, itu coret doang aran. Qatala itu jangan membunuh. Berbicaralah sesuai dengan dosisnya. Nah, itu leq masyarakat. Kemudian kan kita bedoe keluarga. Ite bedoe senine, senine bedoe semame, bedoe anak, udah saling maafang. Iluiq entan salaq temasih, ite saq jari mame terutame. Leq seninaq te. Ya. Kan hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ite saq mame jari pakaian leq dengan nine, dengan nine jari pakaian leq ite saq mame. Ape fungsin pakaian? Menutup aurat. Tutup kesalahan aib semame, nah, dendeq becerite tutup taun. Itu juga ite saq mame, dendeq teceriteang senine. Aro mele kembe seang bae nan kanak no kemben. Lalun bageang ite kelor berbeda gerasen. Kembe lalu ceriteang senine tutup taun. Kendoq bae wah terimaq bae uli. Ite keq laun kance tedue berembe tante berkomunikasi. Lueq salaq, terutame ite saq mame leq dengan nine. Ya. Ite saq mame leq dengan nine. Ya. Sayyidina Umar, Sayyidina Umar yang cerita dah. Ya. Sayyidina Umar niki laeq wan datengin siq sopoq temue. Nah. Dengan mame saq dateng niki, ye tomeh senine leq balen. Tomeh maraq bage gerik. Side jari uleq mele mangan kanduq manuk doang, pengebeng daraq 25.000, sigi kompor be ndeq temauq. Tomeh. Aduh, ndeq saq mame niki. Nah, ie jaq lalo ketuanang jok Sayyidina Umar. Waktu itu menjadi khalifah. Nun dateng leq jebak balen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar leq dalem tomeh siq sebiniqan. Pake gerik masih. Akhir dengan niki kenden sebel. Tulak, tesereminang Sayyidina Umar, "Semeton, ta'al huna, ta'al huna. Tulak, ape jaq perlun?" Kaq maraq niki, khalifah niki. Tiang baruq tiang tomeh siq sebiniqan niki leq bale jok tiang ketuanang, mule leq pelungguh. Laguq tiang dateng leq julun jebak, deside masih lebihan siq tiang, side tomeh. Urung kejarin. Nah, tokol. Ketuan side mangkin, kene Sayyidina Umar. Lamun dengelor leq bale siq piapang. Senineq, senike. Lamun tangkong kereng apa de sai popoqang, senineq. Anak de si rungu, senineq masuk. Ule sabar dengan Sayyidina Umar. Ie lelah dengan nine de semeton. Sabar. Ani lamun sili teduq bae wah. Ya. Uli lamun demile model-modelan sekediq sili dengan nine, kedeng simpetang lawang, kedeng anu kereng dah beli selesai masalah. Lamun demile ke lagu, ya. Tiang inget lain niki Al Mukarram niki yang bercerita kan ke tiang sekolah. Ya. Ya molah kanak bahasa dia. Lamun sili dengan nine lemaq lamun merariq ke bahasa dia ke lainnya. Ya masih inget. Sili-sili lalu kadang bebo simpetang lawang, warisan. Ini ya solah lagu ilmu saq solah kini ki warisan. Nggih, warisan saq solah kini ki. Nggih. Nah, jadi kepada saling maafan. Mungkin araq, ya pasti araq hal-hal si sarente beseninaq semamaq niki kan araq hal-hal yang meski sudah menyebabkan kita kerecok. Angka ya pun bahasa Rasulullah, akramun, apa namanya? Ma akramun nisa illa karim. Ndeq naraq dengan mame mulie kecuali dengan mame sepemuliaq seninaq. Wa ma al'unna illa laim. Ndeq naraq dengan mame hine kecuali dengan mame sehinaq seninaq. Ni ye ndot leq bale tegal jejengkun maraq niki main HP. Bun lalu kirim seninen jok Malaysia, jok Saudi lalu begawean. Oh, side mame ndeq kulu. Ite lalu begawean saq mame berembe jaq tenten. Makat lalu ndeq keruan julu mudin lun leq to. Ndeq tekanggo. Lamun araq lemaq senine demele belaku jok Malaysia, jok Saudi, ndeq beng. Ndeq beng. Ndeq tekanggo, haram hukumnya orang perempuan itu berjalan tanpa mahramnya, apalagi kalau begawean orang model niki. Ndeq tau julu mudi te majikan, bos side enak-enak, bilang bulan mele tekirimang rekening. Ya, ya susah. Araq masih dengan nine semame lalu jok Saudi atau jok Malaysia, ye leq bale enak-enak, ya. Bu, milen belaku beseang. Ya side makan mele beseang, kan tetep tekirimang kepeng. Au cek tetep tekirimang lagu cok ndeq nuah, oh, nah, ini susah masuk. Angka, iye bun bebase Sayyidina Umar laeq. Lamun ngirim pasukan Sayyidina Umar, pasukan prajurit saq mame, bun lalu ketuan bijen Siti Hafsah niki. Siti Hafsah anakku, pire bulan tahen dengan nine ndeq tebarengin kance semame? 4 bulan mamiq engkah tetahen. Lamun 4 bulan dia tarik pasukan itu, dibawa pulang, dia ganti dengan yang lain. Ndeq tahen masih dengan nine side uli. Ndeq tetao bae ngadu salep bae lamun tegenitan kan, Bang. Uli angka iye pun tekene alu line bau jaq temasih tau pite nafkah leq tian leq tebet pite nafkah. Saq lebih amanan, nggih. Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atihi. Berikan nafkahmu kepada istri sesuai dengan kemampuanmu. Uli lamun tenaikang paping ati tengeduk dan lain sebagainya, 50 mut sejeluq, beng wah 50 no ite saq nine sabar masih. Ingetang, berembe jagentan sugul, daur keringet semamek maraq-maraq beli botor pun 50.000, sabar, terima. Ya, kan ya tesuruh syukur, sabar. Ite saq mame masih kaya senine ke 50.000 ni cukup, ne penting uli lemaq lamun kemuliaan ya. Ni 50.000 mut 5.000 yang senine keletek baju ben dia mau. Mele tekado angsi manuk di nini. Ya. Liyunfiq dzu sa'atin min sa'ati, sesuaikan sesuai dengan kemampuan. Ite masih senine lamun tau semame temenun tan pendateng, dendeq tebikas. Ya. Mulai lebaran, semame mau 100.000 sejelun, ndeq deman siq denyaur, ndeq deman siq bebuke. Pokok lamun dendeq beliang ketangkong leq sentrum, ndeq kejaq lebaran aku, dendeq-dendeq. Tau semame enggak araq 100 mau mele jok episentrum. Mulai ane saq biase-biase bae wah tentang saq jamaq-jamaq, nggih. Ite saq jari dengan mame tau ngurus senine, ite saq jari dengan nine tau terima kasih leq semame. Nah, pade saling maafang. Ni lagu ndeq naraq manduan wah saling maafang ni, dicipika-cipiki doang ruen ni. Ya, ulingan deng maaf, sang naraq ampun tepele, ite leq senine kali anak, tapi begitu juga istri terhadap suami. Nah, itu caranya kita berlebaran. Baru netame je minal aidin wal faizin itu. Nindik nemele kadang-kadang. Aro jemaq habis sekali-kali ke mesti juga ite tetep bareng leq bale ni. Bares sekarang 2 menit ya sebeseang. Yo araq dengan uli hari raya lebaran, ya beseang di senine yo. Ribut ujut gemper gubuk isin. Dengan besalam saling tangisang, saling peluk, cipika-cipiki gitu sendiri. Iya jari beseang, wah tatong uleq subhanallah. Ane bem kembeq, baliq sang den tepiaqang tarik, apa potong dia gitu, cak timun sini. Ya, bukan bener. Jadi, itulah makna Idul Fitri, saling bermaaf-maafan, nggih. Ampura agung niku ambil liwat waktu 5 menit, nggih. Mudah-mudahan jamaah senamian, napi namanya, dengan penjelasan saq singket niki sedikit memberikan wawasan untuk tiang pelungguh untuk kita bisa melakukan apa yang terbaik di dalam hidup niki. Nggih. Sehingga semakin kita berjalan, umur niki semakin kita tinggalkan, laguq kematian semakin rapet. Nggih. Umur niki semakin kita tinggalkan, kematian niki yang semakin dekat. Nggih. Ite pada hakikatne, ite berjalan menuju ke kematian kita. Laguq ndeq pada sadar kadang-kadang, ya. Jadi ya tetep selalu inget jok Allah Taala. Mudah-mudahan umur saq tiang pelungguh sami tekican siq Allah Taala niki adalah umur yang barokah, umur yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Taala.